Imana. Abana bazimenya kuko bibonera hanyene. Urumva ubuhinga dukoresha, icya mbere utegereza kubanza kurondera ikintu bita umugano. Urondeye umugano ugaca uwutamura, hari icyo bita inshingo. Inshingo uragegena nk'akantu kangana gutya, bivana n'imbegeti nk'iyi uba ukeneye. Ari niniya ugira muremure, ari ntoya ugira mugufiya. Hama ugaca utamura utu two bita inshingo. Hama utomeye inshingo ugaca utamura ico bita intamyi, ari utwo twutuye umuntu agenda arasobekamo ariko arajisha. Hama ugize intamyi uca uraba nk'akantu usasa hasi ahantu hameze neza, ugaca utangura intango. Utanguye intango uca ushirako munsi ikiye bita urutamyi. Hama umaze gutangura uca ujisha, ukagenda uragonda nyene buke buke, buhoro buhoro, buhoro buhoro, buhoro buhoro. Uko ugenda urajisha niko kigenda kirigonda. Hama cigonze uhejeje igira ico ikintu bita uruti. Uruti turiko turashirako. Hama usizeko uruti uca ushirako imigozi. Ni ibi turiko turagira, tuca tugenda turasoza. Rero uburyo aha burimo bwose barabigura rwose, nk'iki ni 2000. Uburyo burimwo, umuntu yabyihebeye akagira umwuga w'ibi, iyi n'inka arayigura. Ibintu byo kubyiga bivana n'umuntu ubikenewe, urabyiga. Muga nka twe twabikuye ku babyeyi, ababyeyi babimenye kuva kera, tukabona bariko barajisha. Urabona nk'uwo mwana nk'ukuye aha araza arabibona uko ndiko ndagira aha, uko azokura niko azogenda arabyiga buhoro buhoro, gutinda azotinda akabimenya. Natwe twabimenye ku nyene twabimenye ku babyeyi. Umunsi wakoze, urabona kanini wahumbuye nk'imigano ibiri ikaba iri ngaho, uratamura. Hanyuma watamuye urashobora kujisha nk'ibyo bintu, urashobora kubijisha nkaho rero wabijisha umva nk'8000, wumva ko atari amafaranga make.